Saompama bulâ pon dâpa', dâ' bâktona èpaghântè dâ' kadhika. Conto tèngka ghulina bulâ sè ta' loros maddhâ paloros. Sè ta' teppa' ka kennengnganna maddhâ pateppa', sabâb bulâ anèko mèlana bulâ mator. Conto è dhâlem tèngka ghulina bulâ, bulâ nyonto almarhum Kanjeng Rama. Ngartè? Lerres para padhâbu ajunan, pamimpin ka'emma sè bijaksana. Ka'dinto ta' mèkkèr laparan dhibi', sabellun ra'yat kennyang ta' ollè kennyang dhibi', Ka' Mas. Lah, ghânèka. Iyâ, torè. Patè! Jhâlân! Bânnya' motor sè bisa kalangkong è dhâlem kakompaghânna dhika sasarengngan. Ta' abhidhâ ghi' è antarana Kanjeng Rama. Samoghâ ta' abhidhâ kèya saamponna dhâggi' tahta Karaton Candi Sèwa arèko tèbâ dâ' Raden Rangga. Manabi abdhina sasarengngan ta' abhidhâ ghi' sareng ramaèpon ajunan. Tetep abdhina abdhina Candi Sèwa yang gelem rangkas. Pramèla anèko jhâ' paman. Sampè' bulâ makompol sadhâjâ laskar istana Candi Sèwa. Maksod kalabân tojjhuwân bulâ ghun coma duwâ'. Sè nomer sèttong, bulâ terro arondhingngaghi attas kamajhuwân Candi Sèwa. Jhughân sè nomer duwâ', bulâ terro onènga hasèl laporan sè dhâri dhika. Saabidhâ Candi Sèwa arèko èpimpin kalabân Ronggo Seno. Prabu Anom Ronggo Seno. Iyâ, torè. Ajunan atanya'èpon masalah hal kawâjibhân. Sasarengngan ghulâ ka'dinto torè bhâktè dhika Prabu Anom. Sokor bhâktè dhika ètarèma kalabân senneng atè. Salam pangèsto kaluwarga Candi Sèwa, tarèma jhughân, jhâ' paman. Sabhâligghâ dhâlem, è dhâlem siap menerima tugas daripada ajunan dhâlem. Napa sadhâjâ Candi Sèwa. Tadâ' ra'yat sè bhâkal aromong pandhâ' papasemmowan. Ampon ghulâ pato attas parèntaèpon Candi Sèwa. Lerres tangèsèpon padhâbuèpon Kang Mas pèyan dhâlem. Sadhâjâna ra'yat sajâna makè lastarè patodhu' pato dâ' parèntaèpon ajunan dhâlem. Ronggo Seno. Ghustè Prabu Ronggo Seno sè kalangkong parjhughâ. Sadhâjâ dhâbuna Kang Mas Arya Bhâlâ tadâ' kasèsèbhân, Ghustè Prabu. Mon bâdâ ra'yat sè alonglong, jhâ' Candi Sèwa ma' ghun jhâ' loka. Nyabâèpon abdhina taronèpon siap, Ghustè Prabu. Mator sèbu sakalangkong è dhâlem bhântèng tolèng kadhika sasarengngan. Sabhâligghâèpon. Sèbu sakalangkong è dhâlem kajhujhurânna dhika abhânto mangayomi ra'yat neng è sakitar Candi Sèwa arèko jhâ' paman. Raden Rangga. Kang Mas Ronggo Seno. Tadâ' sapa polè, Lè'. Salaènna dhika tadâ' sapa polè sè aghântèya bulâ. Mon pagghun dhika apolong kalabân bulâ, neng è karaton anèko pangalamanna dhika copè' otabâ tèpès. Nemmona adhika ghuruna Rama. Mangghiyâna hadirrâ dhika dâ' ghuruna Rama, tamaso' ghuruna bulâ bân dhika. Nyo'on pètodhu kadhi napa cara mèmpèn Karaton Candi Sèwa anèko sè ta' kala adâ' ka ra'yat, sè ta' bisa èator kalabân ra'yat, ra'yat sè bisa èator kalabân dhika. Cangkolang sabellunèpon, Kang Mas Ronggo Seno. Nyatana pajhât ampon dhâddhi karep molaè sabbhân, Kang Mas. Dhân kaulâ nemmona ghuruna Kanjeng Rama, tamaso' ghuruna ajunan sareng abdhina. Nangèng sabellun abdhina kalowar dhâri Karaton Candi Sèwa, Kang Mas, abdhina ka'dinto ngèdhing kabhâr sè korang saè, laporan dhâri ra'yat Karaton Candi Sèwa, Kang Mas Ronggo Seno. Kabhâr napè sè ampon èkèdhing kalabân dhika? Bulâ ngèra Karaton Candi Sèwa anèko sajjhâ èpimpin kalabân bulâ. Tadâ' ra'yat sè bângal kaangghuy arongkè afitna Karaton Candi Sèwa. Mon bâdâ, dhika jhâ' sampè' lalai kaangghuy bertindak tanpa sepengetahuan bulâ. Kang Mas Ronggo Seno. Mon bâdâ ra'yat sè afitna ajunan, Kang Mas, Ra'yat ngancor otabâ mungkit pamarèntahan neng è Karaton Candhi Sèwo. Ta' osa sadhâjâ laskar istana tamaso' ajunan. Abdhina kandhâ. Nangèng kalabân kanyata'an, Ka' Mas, sè èlaporraghi ra'yat dâ' abdhina. Alapor napa ra'yat dâ' ghânèka? Bâ' bhendherrâ ajunan ka'dinto kennal kalabân na'-kana' patisan sè kasabât Sekar Mawar, Ka' Mas. Sapa sè ta' tao adâ' ka bulâ? Saantero Karaton Candhi Sèwo, sadhâjâna ra'yat neng è wilayah Candhi Sèwo, sapa sè ta' tao adâ' ka bulâ? Bân bulâ ra'yat sè kemma sè ta' èkataowana'a, bulâ kennal kabbhi. Oh, berarti ajunan ka'dinto kennal sareng Sekar Mawar, Ka' Mas? Bânnè pèra' kennal. Andi' hubungan napa ajunan sareng Sekar Mawar? Andi'â hubungan napè? Tadâ' hubungan napè ghun è antarana ra'yat kalabân rajâ. Kanangkè, Patè? Èngghi, èngghi. Berarti hubunganna ajunan sareng Sekar Mawar ghun coma sakadâr ra'yat kalabân pamimpin. Berarti laporan sè dâri ka'dinto lècèk. Mèlana, Ka' Mas, abdhina ka'dinto ajellassagiyâ. Toronna dhibi' dâ' ka maghârsarè Karaton Candhi Sèwo. Nèngghuwâ napa bhendher ponapa bhunten laporan dâri ra'yat, Ka' Mas. Ta' osa dhika toron. Ta' osa dhika toron nyarè kabhâr sè acem-macem otabâ sè aghâbây fitna dâ' Karaton Candhi Sèwo. Paloros è dâlem jhâlânna dhika. Mas'ala fitna ngancora Karaton Candhi Sèwo. Dina, tangghunganna bulâ kalabân laskar istana. Èghâbây napè bulâ aghâji laskar istana mon ta' bisa ngatasè orèng afitna? Jhâ' atoran fitna-fitna ka'dinto lebbi kejam dâri pembunuhan. Bânnè! Bânnè atoro' afitna. Jhâ' lè-kalèyan tana. Bânnè atoro' afitna. Ghun coma ajhârna'aghiyâ. Manabi ta' èkèngèngaghi sareng ajunan tinggal ta' pan-ponapan. Abdhina terrosa dâ' ka perguruan, nangèng sabellunna dâ' perguruan, abdhina nyeppra dâ' kobhurânna Kanjeng Rama jhughân Kanjeng Èbhu. Jhâ' paloppa napè paccowan sè dâri bulâ otabâ sè dâri Kanjeng Rama. Pangalakkon ajunan, Ka' Mas, kabilang pamimpin. Tabu' lapar dhibi', Ka' Mas, jâ-kajâ. Mon ngabâsaghi ra'yat mèskèn otabâ korang akan. Mon bulâ dhika ta' osa kobâtèr. Ta' kèra bâdâ neng è alam dhunnya atè potè akadhiyâ bulâ. Ta' kèra bâdâ orèng soccè akadhiyâ bulâ. Bulâ orèng soccè, bulâ orèng tako' ka dhusa. Nao. Berarti mon saka'dinto, Ka' Mas Ronggosono tarètanna abdhina bânnè ghun ghândhâng salèra, tapè ghândhâng atèna, Ka' Mas. Yâ, torè. Mangkadhâ abdhina, Ka' Mas. Bâ'na noro' enjâ', Paman? Noro' engko' apa noro' raddhinna? Mon kaèdhi abdhina ka'dinto ngèrèngnga raddhin kènè' ka'dinto. Wah, la, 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 la. Ah, bhunten, bâdâ è karaton dân kaulâ mon samènggu tadâ' panjhennengngan mungkin koros. Arapa, Paman? Tako' ghâllu panèka kaulâ. Arapa jhâ' Ka' Mas Ronggosono orèngnga sabbhâr, Paman? Engko' orèng sabbhâr. Mon bâdâ neng è alam dhunnya arè orèng sabbhâr, engko' la. Ta' kèra bâdâ orèng sè sabbhârân bân engko'. Sènga' iyâ, engko' nètèbhâ Ka' Mas Ronggosono, dimma sala bâlâi, bâ'na wajib malaè, Paman, sanajjhân èkoca' rasul. Ora ta' kellar mon cara ghânèka kaulâ èberri' tugas, artèna sala bân bhendherra katona bânnya'an salana. Sapa bânnya'an salana? Sè bânnya'an salana sapa? Orèng sè anilai ko'. Terrossaghi. Nyo'ona Ka' Mas Ronggosono. Woi! Apa? Sialan. Cèthok matana. Amitan. Ka' Mas. Marana mandhâr abdhina salamet. Prabuna Rama jhughân. Sadhâjâ laskar istana. Jelas. Enga'. Dâ' masalah pribadi bulâ dhibi' jhâ' Paman. Laporan sè dâri dhika sè ampon tello papangghiyân dâri sè tapongkor sampè' sanonto. Dhika adhâbu jhâ' pajhât bâdâ kessan dâri ra'yat, bulâ anèko rato sè ta' lalakè. Amarghâ napa, jhâ' Paman? Lagi ini, Pak. Jelasaghi. Terros ponapa dhâbuepon panjhennengngan, Kanjeng? Tadâ' kocapana, langka' tadâ' kodhungnga, Kanjeng. Taman tak berbunga, bulan tak berbintang, kurang asrè, Kanjeng. Oh, artèna bulâ bujang. Leres. È bâktona bulâ alalana, jhâ' Paman. Bulâ atemmo kalabân Dèwi Palupi. Nyona rassana è dâlem atèna bulâ. Sèyang cora' ngaton è dâlem atè. Bilâ malem tèdung cora' ngaton è dâlem mèmpè. Saèbu kottha bulâ ta' nemmo raddhinna akadhi Dèwi Palupi. Sèngghâ ajunan bâdâ kasokanna. Sadhâjâ ra'yat otabâ ka'dinto kalambung ghâbâ. Ghuna kaangghuy alamar bâdâèpon Dèwi Palupi. Ajunan ampon bâdâ kasokan. Dèwi Palupi ta' osa lamar, jhâ' Paman. Èngghi. Sèyang arè sè èkaposang, anèko sèyang arè sèyang malem sè èkaposang bulâ. Dèwi Palupi ta' osa lamar. Ma' bisa, ma' bisa. Dèwi Palupi, palaressaghi, jhâ' Paman. Palaressaghi. Tangkolang, Ghustè Rato, orèng binè' sè anyama Dèwi Falufa kassa' tadâ'. Palupi, Palupi. Palupi. Falufa. Wah, adâ' orèng binè'. Adâ'. Todus orèng torè kowa, Rato polèna kowa. Palupi. Lamon.